Nou la se matin prinsipalman pou komant lor larestasion de nou kamarad Renganaden Padayachy. Parski zot pe swiv laktialite, li finn arete a de repriz dan lespas enn semenn. Dabor, pou enn lanket FCC e answit pou enn lanket par linite Anti-Money Laundering de CCID. Toulede arestasion li an relasion a bann fon MIC. Nou, nou redir li, nou, o nivo di parti, nou aport nou soutien inkondisionel a kamarad Padayachy, ki zot pou dakor, pe pas par bann moman bien eprouvan. Ankor enn fwa, mo reiter an mo nom personel e o nom di MSM, nou soutien total a nou lider Pravind Jugnauth, a nou sekreter zeneral Maneesh Gobin, a nou kamarad Devyani Ramchurn, me osi, an sa moman difisil la, a nou kamarad Renganaden Padayachy. Mo ti a bien kontan ki kamarad lider, kamarad sekreter zeneral avek nou se matin, me nou'nn deza dir, pou de rezon ki nou tou kone, zot pa avek nou se matin. E nou denons seki nou kapav apel enn persekision bann otorite alegar de kamarad Renganaden Padayachy. Si nou fer inpe bann fil dezevennman, 5 zour apre zot larg li, zot rearet li pou pran so lanket. Gard li dan prizon pandan, baze, hein, lor bann alegasion, e pa pli tar ki yer, kan FCC inn fini, se kouma mo'nn dir, sa inite de anti-money laundering de Central CID ki pran le rele e aret li ankor enn fwa pou enn zafer ki ena tre a bann dekesman ki finn fer par MIC. Parey kouma dan leka de nou lider, kamarad Pravind Jugnauth, avek kamarad Renganaden Padayachy, nou pe tann mem refrin, setadir enn bann alegasion. E parey kouma mo ti dir, dan leka de kamarad Pravind, nou pe trouv bann ka similer. Set fwa, li konsern enn ansien minis de Finans. Pou nou, se enn stratezi politik. Li enn fe aster la, ki depi ki zot finn pran pouvwar, sa gouvernman la, zot finn konsantre zot prinsipalman lor enn sel zafer. So lobzektif prinsipal, se diaboliz le MSM par tou le mwayin. Gras a mainmiz ki gouvernman finn mete lor bann institision, gouvernman finn lans enn kanpagn de represion politik. Personn pa alabri de zot bann masinasion makiavelik. Zot pou kontigne persekite pou esey touf koler ki pe leve dan lapopilasion. E lepep inn realize ki sa gouvernman la inn viol zot konfians ki bann Morisienn ek Morisien ti'nn plas an zot. La pe al fer preske 6 mwa depi ki zot finn pran pouvwar, e zot pa'nn finn realiz okenn promes ki ti fer avek lapopilasion. Nou finn trouve lasemenn dernier, par exanp, avek pri karbiran. Mo'nn poz enn kestion dan parlman, dimoun inn tann repons, pe vinn rakont zistwar. Ti dir, e sa tou dimoun kone sa, e ena li kom prev lor bann video. Non selman laktiel Premie Minis, me bann lezot minis, bann lezot depite di parlman, pandan lakanpagn, avan lezeleksion, ti dir ki pou bes pri karbiran. Ena sertin inn evok mem sif par ki kantite pou bes pri karbiran. E zot pa'nn respekte zot promes. Sa zafer ki parfwa ou tann zot dir parol done, parol sakre la, me sa li pa vre pou zot sa. Ou trouve, nou trouv ki ena an se moman si enn zistis a de vites. Imazinn ou ki vites zot pe azir lor bann alegasion ki la nou pe trouve, mo mansione. Me an se ki konsern, par exanp, mo done bann depans elektoral ki finn fer an exe, eski ou finn tann kiksoz ziska zordi? Pourtan li ti kler sa. Ena kandida ki zordi minis dan gouvernman. Zot finn al dir enn afidavit e inn dir ki zot inn fer depans plis ki montan ki otorize pandan kanpagn. Me, kouma nou dir, bizarman, silans, si mo kapav, ena enn pake radio la, silans radio, pa tann nanye ziska zordi. Zot pe kontigne. Zot stratezi, se devie latansion depi bann kiksoz ki konsern le kotidien de sak Morisienn, sak Morisien. Bann kiksoz ki konsern zot lavenir, ki konsern lavenir zot bann zanfan. Zot ti fer enn kanpagn extraordiner lor laserte de lavi. Poz ou lakestion, eski pri finn bese? E enn lot aspe ki zot ti fer kanpagn osi, se sekirite dan pei. Eski zordi ou santi ou plis an sekirite dan pei? Touris mem pa pe santi zot an sekirite dan sa pei la. Les mo dir enn ti mo lor leta lekonomi nou pei. E mo rapel, toultan mo atir latansion lor la, sa fame dokiman ki zot tire lor The State of the Economy. Nou toultan nou dir nou pa dakor avek sa dokiman. Ale nou donn nou rezon ki fer nou pa dakor avek sa dokiman la. Parski enn dokiman nou pa kone kot sorti, kisannla finn travay sa, lor ki sif finn travay sa. Me nou pran sa enn dokiman, enn pretex, plito ki servi pou vinn dir a lapopilasion ki lakes vid e bare pli divan, kouma nou dir dan langaz kreol, letan margoz pe vini. E sa semenn la, Fon Moneter Internasional finn pibliye kiksoz ki finn expoz zot bann mansonz. Les mo dir ou ki Fon Moneter Internasional finn dir lor nou lekonomi. Zot dir, real GDP grew by a robust 4.7% in 2024, driven by services, construction and tourism. Savedir, ki an 2024 poursan. Al zwenn bann konpagni dan sekter konstriksion dan nou pei. Zot alare. Tourism pe regrese. Get bann sif an debi dane. Nou, apre Covid, nou ti finn gagn enn sif rekor de plis ke 1.4 milion de touris. Dan kelke mwa ki li o pouvwar, li pe amenn sa sekter la dan presipis. Ou imazine ki sa mank a gagne sa reprezante la? Ou imazine ar komie lavi bann travayer nou pei gouvernman pe badine? Nou, o MSM, nou finn les sa pei la lor bann baz solid pou ki devlopman kontigne e ki nou popilasion kontigne progrese. Me li malere zordi ki enn lekip inkonpetan ki finn anbet lapopilasion de fason ontez, asouvir zot laswaf pouvwar. Aster, nou pe konn tre bien kouma zot fonksione. Kouma inn pran pouvwar, ki dir ou, pe vinn dir ou ki lekonomi dan problem. E sa famez fraz ki nou pe rekoumans tande ankor, al ser zot sintir. Pa bliye, parski nou ena de trwa kamarad ki ti la an 2005, nou kone, ti touletan zot azanda sa. E nou retrouv mem zafer ankor zordi. Be pou zot kapav fer ou aval sa koulev ki ou a dire lekonomi dan problem la, be zot pa bizin atak sa de dimoun, lekonomi la inn vinn seki li ete zordi. Pou mwa, pena dout. Marke, garde, nou dir lapopilasion. Kan zot pou trouv prezantasion prosin bidze, zot pou konpran ki nou pe dir, ki le MSM pe dir a lapopilasion. Les mo termine an mon nom, o nom de tou bann kamarad ki prezan, o nom di parti, nou tenir a swet nou bann ser e frer de fwa kretienn enn Vandredi Sin dan ladevosion e enn bonn fet de la Pak. Mersi. Si zot ena kestion, natirelman, nou pou reponn a zot bann kestion. Donk, larestasion, sa pratik la, se pa enn pratik ki fer a sak sanzman rezim. Me pourtan, sa rezim an plas la, zot ti dir, bizin sanzman, non? Zot mem, zot ti pou sanz enn pake zafer. Si ou pe dir seki ou pe dir la, savedir nanye pa'nn sanze. Mais c'était le cas même dans le passé aussi, hein. Sa ou afirmasion, mwa mo pe donn ou seki mo kone. Parski seki lepep pe, enn persekision, e li pa propis, premierman, kouma mo'nn dir taler la, pou ki nou pei avanse, nou pei devlope, e li pa ditou dan bann, anou dir, kiksoz ki laktiel gouvernman inn dir kan zot ti pe fer kanpagn avan lezeleksion. Mo rapel enn fraz ki ti dir, pa pou ena, dir sa, non? Lan dernie, lasas la inn ouver net partou, sa enn kou la. Sirtou Brazil. Be, mo'nn dir taler la, se bann alegasion. Bann mere allegations, non, mo pa avoka, mwa, mo panse ena bann avoka, zot pli konpran sa ki mwa. Anfin, mo'nn koz, pourkwa sa mem, mo dir nou pou fer sa konferans de pres la. Donn li nou sipor. Si, efektivman, kouma nou dir, li pe pas par bann moman difisil, ou'nn aret li, lerla ou larg li zour ki ena lane tamoul, apre ou rearet li ankor. Wi, be, get sa, mwa, mo pe dir ou seki ena dan larealite. Parski ou konpran, nou bizin, ki nou largiman ete? Fode lapopilasion konpran ki nou largiman. Zot pe dir ki pena kas. Me bann institision internasional pa pe vinn konfirm seki zot pe dir. Zot enn gouvernman an plas. Bann institision ki'nn vini, mwa, mo'nn gagn lokazion, ena enn sesion de travay, reprezantan IMF. Nou'nn diskite, mo'nn dir zot sertenn kiksoz. Me ou trouve kan zot fer zot rapor, se pa bann inbesil sa bann la, zot chek tou zot kiksoz. Zot ti a konfirm seki le gouvernman pe dir, me se pa le ka. Mwa, mo trouv manier, anfin, mo panse mo bann kamarad dakor ek mwa, pe prepar lopinion piblik pou dir sere sintir pli divan. Rezon ki sa bes a 3%, se sekter konstriksion pou, krwasans sekter konstriksion pou diminie, osi diminie e akoz lasesres. E finalman, sa argiman ki ti met beton partou la, ti pe soutenir lekonomi. Anfin, se pa met beton partou, se devlop nou pei. Ena dimoun, kan zot fer kanpagn, zot dir met beton partou, nou, se pa le ka. Be si, la nou met tol partou, si koumsa. Me bizin konstrir. Ou kone enn sekter konstriksion. Mwa, mo konn enn dirizan politik ki dan le gouvernman, li tou, bann seki rapel kote, quand le secteur de la construction va bien, tout va bien. Zot zournalis, zot bizin kone kisannla ki dir sa. Me zordi, se pa le ka. Ou realiz ou enn sekter tourism ki nou'nn dir taler la, apre COVID-19, nou'nn travay dir pou ariv a sa sif 1 pwin. Si ou get bann sif an debi dane, be ou pou gagn traka. Parski tousala, li pou reperkite sa. Non, nou'nn dir nou pa pou partisip dan eleksion. Partisipe ve dir pa partisipe. Nou pa pou partisipe. Li kler. Sa pou enn reaksion de ou konsernan sa kas ki finn negosie par la MIC la? Mo pa kapav donn enn reaksion, enn lanket ankour, ena enn pake zafer pe arive, mo pa pou al dir kiksoz lor la, mwa.